Мидӕмӕ, мидӕмӕ. Уазӕг, Хуыцауы уазӕг. Алы боныгас нӕм цӕут. Бузныг, бузныг. Куыд стут, Хъазбег? Хуыцауы фӕрцы. Хуыцауы фӕрцы табу йӕхицӕн. Кӕцӕй фестут сымах? Мах горӕтӕй. Дзӕуджыхъӕуӕй. Емӕ гайддӕр ма, гайддӕр ма нӕ абӕрӕг кодтат. Уӕ хорзӕхӕй, мидӕмӕ нӕм рахизут. Бузныг, бузныг. Иу фӕстӕ, Хъазбег, цӕхӕрадонмӕ дӕр акӕсдзыстӕм. Ныр уал мидӕмӕ. Куыд зӕгъат, афтӕ. Цӕхӕрадонмӕ. Куыд зӕгъат, афтӕ. Абоны бон ирон адӕмӕн се стырдӕр, куы зӕгъын, бӕллӕхдӕрӕй схонӕн и, уой мидӕг и, ӕмӕ хистӕр уынаффӕ нал кӕны кӕстӕрӕн, махӕн нӕ фыдӕлтӕ хӕсты баззадысты. Ермадзы чи ссыд, уыдон та хӕстфӕллад уыдысты ӕмӕ сӕ уыдӕтты йеддӕм нал ӕвдӕлди. Стӕй зындзинӕдтӕ цас федтой, уымӕ гӕсгӕ сӕ кӕстӕртӕн куыд ӕй зӕгъон, бытъу-бытъу кодтой, ома ласкали их. Ӕмӕ сын хатыр кодтой, ӕмӕ кӕстӕртӕ куы бауадзай, мӕ гыццыл хӕсгӕ куы нӕ кӕнай, уӕд фыдуаг кӕны, къулбадӕг кӕны. Мӕ абоны бон нӕ уынӕм нӕхи дыууӕ цӕстӕй. Афтӕ нӕу? Ӕмӕ куы зӕгъон, уынаффӕ нал кӕнынц, рдӕбон дӕр ӕй дзырдтам, искӕй сывӕллонӕн уайдзӕф куы бакӕнай, уӕд афтӕ уыдзӕн мӕ мад дӕ хӕдзармӕ дӕр ӕрбалӕбурдзысты. Ерыс тамако никуы нымдтон. Фӕлӕ мӕм иу цыдӕр ӕвзӕр миниуӕг уыди, ӕмӕ мӕ дзыппы хастон спичкӕйы къопп, мӕ-иу къӕцӕлтӕ мӕ дзыхы бакодтон. Еры афтӕ цымон скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕддӕр. Мӕ иу заманы мӕ дзӕнгӕрӕг уыди скъоламӕ, ӕмӕ иу уым чъылдыммӕ лӕууыдысты, еры тамакойы мӕ иу лӕг уыдонимӕ алӕууыди, мӕ тамакойы хабар куыд у, дымӕджы цур куы алӕууай, уӕд тӕф райсы. Дзаума дӕр, буарыхъӕд дӕр. Дзӕнгӕрӕг уыди мӕ ртӕхӕм, Къӕлидоры, къӕлидоры ныхмӕ учительский ом уыди. Мӕ дын мӕнӕ скъолайы директор нӕ размӕ сылгоймаг уыди, ам нӕ чъылдыммӕ сыхы цӕрыд. Аня Тебиатӕй. Ӕмӕ фӕлӕуут ма лӕппутӕ, кӕм та тамако та дымдтат? Мӕ мын спичкӕйы къӕцӕл мӕ дзыхы. Мӕ зӕгъын, уӕдӕ уый цы у? Ӕмӕ дӕ дзыппытӕ мӕм баскъуырдта, спичкӕтӕ систа. Изӕры цӕуын уӕхимӕ дӕ ардауын дӕ фыдыл. Чи ма нӕхимӕ уӕндыдтӕн? Цытӕ дзурыс? Зӕнццӕуа мӕ фыдыл сӕрдауӕджы хабар хорз нӕ уыдзӕн. Ныртӕккӕйы рӕстӕг сын нымады дӕр нӕу. Мӕ иу номер мӕ фыд искӕйтимӕ куы рбацыд, йе мкусджытӕ, йе мӕнӕ исты сыхы, исты бӕрӕгбон исты мӕ афтӕ нӕ, уӕд мӕнӕ йӕ зӕрдӕйы ӕвдисӕн. Дзыхӕй нӕм никуы сдзырдтой. Сӕ иу дӕр мӕ се ннӕ дӕр. Цӕстӕй ацамыдта, нӕ? Ме зыдтам. Цы зӕгъынмӕ хъавы? Цы мӕ фыд, цы мӕ мад, иу же зыдтам ӕй, афтӕмӕй. Дзыхӕй йӕ дзурыс, нӕ? Мӕ дӕ уӕддӕр нӕ хъусынц. Мӕнӕ мӕхи карӕнты ам бирӕ нал и, мӕнӕй хистӕртӕ. Мӕ йе уыдонимӕ афтӕ куы ныхас куы рацӕуы, уӕд афтӕ фӕзӕгъын ӕз. Шестьдесят шестой азмӕ, зӕгъын, фӕстӕмӕ цард куы раздӕхид. Ӕфсарм дзы уыди, уайсӕст дзы уыди. Ме фсин-иу мӕ нӕ уагъта даже нӕ хӕдзары хицауимӕ близкий друг чи уыди, уыимӕ дӕр нӕ уагъта. Ницы дӕ хъуыддаг и. Мӕ как-то рдоммӕ цыдтӕн, мӕ тигъыл лӕууын, ӕмӕ хойы ӕртӕхы ӕмӕ мӕ фӕурӕдта. Фӕцӕуӕм мӕ мемӕ ныхас кӕны. Станемойы бадт кодтон. Пришлось сдзурын. О, уӕдӕ мӕхи тиуимӕ дӕр нӕ уагъта. Даже къӕхтӕ дӕр ма иу дыууӕ тиуы бадтысты. Иу дзы Беслӕны царди нӕ хистӕр ӕмӕ сын тас бадардтон сӕ къӕхты сын ӕхсон зӕгъгӕ. Ӕмӕ ам цы тиу царди, уымӕн ӕй ӕхсадтон, иннӕ мын афтӕ зӕгъ, хистӕр афтӕ зӕгъ, аппардзынӕн, дам, дӕ. Сыстам. Нӕ мын сӕ бауагъта ныхсын. Мӕ мӕ хуыдта йӕ хо, мӕ-иу йӕ мадӕн дӕр афтӕ загъта, Занетӕ, дам, мӕнӕн чындз нӕу, фӕлӕ, дам, мын хо у. Уыцы худгӕйӕ, дам, мӕм куы рауайы, куы бадзуры нымӕ, мӕ, дам, стъол уайтагъд ӕвӕры, цы дзы вӕййы, уый. Хер раздӕр фсарм кӕми гъдау, кӕми царддӕр ёрдыгӕй цӕуы. Мӕнӕ ацы рудзынг куыд цӕуы? Раздӕр уый уыди нӕ къухны. Мӕ йӕ быны ис пъадвал. Мӕ сылгоймагӕн бынат кӕм фаг кӕны. Мӕ, дам, кӕм разилӕм, уый нӕ изӕгӕ, мӕ, дам, ӕм бафтауӕм. Мӕ уӕд мӕнӕ афтӕ ахӕцыдыстӕм, мӕ фӕфӕтӕндӕр кодта. Нӕ фӕндыди. Ма йӕм куы бафтыдтаиккой, уый, уый тыххӕй мӕ хӕдзар ӕртӕ лӕппуйы ӕмӕ дзы иуӕн капитальный хӕдзар. Ӕрцыппар комнаты, зал, прихожий, ванна, котельный. Мӕнӕ ма хӕхой дӕр. Иннӕтыл дӕр ахъуыды хъӕуы. Ай Гедумӕ Бабу адон та ма уыцы пристройкӕ иннӕ дыууӕйӕн хӕдзӕрттӕ нӕ хъӕуы. Искуыд кӕндзысты. Абдумӕн нӕ. Искуыд кӕндзысты. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг нӕу. Изӕдниавдийӕн цард ӕвзӕрдӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕны. Не так? Зажиточнитӕ куыд уыдысты, афтӕ дарддӕр цӕуынц, фӕлӕ ирон адӕм та се гъдауӕй ирон адӕм сты. Постоянно цӕуынц циндзинадмӕ, большинство та зианмӕ. Ӕмӕ уӕд хӕдзары цы зайы? Ер ӕмӕ-иу мах сывӕллӕтты ӕрмӕнӕ скъоладзау уӕвгӕйӕ дӕр нӕ, мӕ уӕд куы уыди, мӕнӕ ӕз сыхы цӕрын нӕ, мӕ сыхы, ну, алкӕй сыхбӕсты дӕр нӕ, нӕ зындзинадӕй уӕд, уӕд-иу уӕртӕ иннӕ сыхтӕ ацыдысты. Уыйбӕрц мӕ куыд зӕгъон, ӕфсӕрмы кодтам, витӕрчкӕ кодтам. Ӕртӕккӕ нымад дӕр нӕу, мӕнӕн чырыны цурты куы рацӕйхӕссой, нӕ, уӕддӕр йӕ цӕстӕ нӕ фӕныкъулдзӕн, циу сӕ дакӕндзӕн. Кӕннод дӕр йӕ рӕзты дӕр ахиздзӕн. Сусӕг нӕу, абон ӕй иууылдӕр зонынц, дуканийы цыдӕриддӕр уӕййаг и, уыдон сты хими. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ам мӕнӕ хъӕубӕсты цӕрӕм, нӕ бон куыд у, Афтӕ архайӕм, уӕдӕ нӕм цӕмӕй нӕхи халсар уа, нӕхи дыргъ нӕм уа, уый тыххӕй. Ӕрмӕн ацы аз мӕнӕ уынут йӕхӕдӕг хъӕдур ныссагътам, хъӕдур, хъил хъӕдур мӕ йын хъилтӕ садзын хъӕуы, кӕннод нӕ дӕтты. Ӕмӕ ныр уал уыцы куыст кӕнӕм, ӕртӕ нӕхдор дӕр йӕ сӕр сдардта. Мӕнӕ картоф фӕндзай аст азы мыл цӕуы. Ӕмбарынхъом куы фӕдӕн, уӕд мӕ йӕ цӕхӕрадон архайӕм. Мӕ фыдмӕ мӕ мадмӕ дӕр сразӕнгард кодтой, мӕ ӕз дӕр семӕ лӕууыдтӕн, мӕ гыццылӕй дын ам архайӕм. Артем кӕроны Гарох ныссагътон ам сыхы сывӕллӕттӕй ӕмӕ уадзын уыдон дӕр сӕхи ирхӕфсой. Нырма нӕма схӕцыди йӕхиуыл, фӕлӕ хъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд раттиккой хор. Райсом афтӕ нӕ зӕгъын афтид лолатӕ у, фӕлӕ райсом лолатӕн у кӕрдӕгхӕссӕн. Фондз ӕфсымӕры цот стӕм ӕмӕ баныхас кодтам, цӕмӕй нӕ рагфыдӕлтӕ равзӕрдысты ӕмӕ рацыдысты Уӕлладжы Ӕрхоны комы Дӕйыхъӕуӕй. Емӕ загътам, райсом уырдӕм цӕуӕм, мӕнӕ бӕрӕгбон уым скӕнӕм, зӕгъгӕ. Ой, махӕн нӕ уалдзӕджы бӕрӕгбон, мӕнӕ уалдзӕджы цы нӕмыг аппӕрстам, уый нын фӕззӕджы нӕртон хортӕ куыд дӕтта, ӕмӕ дзы рӕсугъддзинӕдтӕ куыд кӕнӕм нӕ кӕстӕрты уӕхыл. Ахӕм фӕндтӕ нӕм и. Мӕ Хуыцау мӕ ӕрдз куы бауадзой, уӕд сӕ хорзӕх нӕ куы уа, уӕд кӕд нын раттиккой исты хортӕ. Ныр мӕнӕ ма цалдӕр хъилы хъӕуы мӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн атъыссӕм. Уӕз нӕ кӕнынц, уӕз сӕхицӕн, сӕхиуыл уӕз нӕ уадзынц. Абон, хъыгагӕн, нӕ хъуыддаг афтӕ у, фыццаг нӕ ис, фыццаг нӕ зӕгъын. Мӕ абон у, раздӕр ӕй зыдтам, нӕ строй цавӕр уыди, уый. Абон та нӕм у капиталистон строй, ӕмӕ алчидӕр исбоны фӕстӕ дугъ кӕны. Хуыскъастӕуӕй уарзынц цӕл кӕнын, хъыгагӕн, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр, ну, се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай. Бирӕтӕ абоны бон хъӕуы цӕргӕ сӕ цӕхӕрадон бынӕн кӕсут, дӕллаг фарс. Мортӕ кӕсын кӕрдын афтӕ, уымӕн ӕмӕ уым у хамиаг бадӕн. Мӕ цӕргӕ уым кӕнынц, хӕргӕ та ам кӕнынц. Мӕ афтӕ ныккӕрдын, иу-дыууӕ метры, цӕмӕй сӕ уынгӕ уӕддӕр кӕнон мӕ хӕссинӕгты. Ӕз уӕддӕр райсомӕй цы рауайын, мӕ дзы цалынмӕ куыстмӕ цӕуа адӕймаг, уӕдмӕ ацархайӕм. Фӕлӕ фылдӕр мӕ мад. Стӕй цыппар азы йыл цӕуы, мӕ гыццылӕй рынмӕ куыд сахуыр и фӕллой кӕнын, афтӕ абоны онг дӕр. Мӕнӕ мӕ тыххӕй ныхас рауайы, зына афтӕ зын дӕ азтӕм кӕс. Дӕхи рауай, дӕхи аирхӕфс, фӕлӕ дӕхи фӕллайын ма кӕ. Нӕй, куыд зӕгъын, гыццылӕй рынмӕ куыд сахуыр и, афтӕ райсомӕй рацӕуы. Зӕгъын, сихор та цӕуыннӕ бадыс, мӕ дам, сихор рувгӕ куы бакӕнон, уӕд мӕ фӕстӕ кӕрдӕг судзгӕ кӕны. Уымӕ зӕгъын, дӕхӕдӕг та, дӕхӕдӕг нӕ судзыс. Емӕ нӕй. Цыппар бонӕй цыппар бонмӕ Бабу рамбырд кӕны йӕ гыццыл лӕппутӕн. Урсдоны былмӕ цӕуынц. Урсдоны был. Фӕллад адӕм стут мӕ уӕдӕ уӕдӕ куыд? Йӕ уд уыдоныл хъары. Йӕ уд. Чи кӕса ацы равдыстмӕ, уый хъуамӕ зӕгъа хӕмпӕлы бын фӕци зӕгъы. Мӕнӕ уӕ зӕрдӕ уӕ видишон хӕдзӕгӕй уынут, хуымтӕ марсты хуызӕн не сты, кӕрдӕг дзы нӕй. Бабудзы кӕрдӕг нӕ уадзы. Мин афтӕ нӕ ӕмӕ уӕддӕр ма ӕвнал. Уадзы мӕ ӕрдз йӕхӕдӕг цы дӕтты мӕ дзы сӕ уымӕлдзинад. Кӕннод ӕй афтӕ куы ссау кӕнӕм, уӕд хус кӕны. Емӕ мын байхъуыста ӕмӕ ай мын нал бавнӕлдта. Ӕртӕккӕ куы зӕгъын, кӕстӕр фӕлтӕр ӕппынӕдзух фӕндӕгтыл мӕ цӕлхытыл сты. Ацы цӕхӕрадон исӕм йӕд кӕсы, амӕй дам ницы пайда и зӕгъы. Ӕдде дам куы ницы ӕрбантой кӕнай, уӕд мӕн ӕрцы куыст кӕнӕм, уый ӕвзӕр куыст у. Ӕмӕ йыл цӕмӕй уа, уый тыххӕй йыл гыццыл атухӕн кӕнын нӕ хъӕуы уӕдӕ уӕдӕ куыд. Мӕнӕ уырыссаг куыд загъта, лӕвар дам вӕййы цыхт къӕппӕджы. Фӕлӕ мӕм уый дӕр раст нӕ кӕсы. Мыст уыцы къӕппӕджы куы бахадзы, йӕ сӕр нӕ сӕфы. Йӕ лӕвар куы дӕ иу, йӕ сӕр аргъ куы уыд. Уым бӕлӕстӕ дӕр и, мӕнӕ ма ам йеддӕр, фӕлӕ пъамидор дӕр ма хъилтӕ асадзын хъӕуы. Дӕр ма акӕнӕм, уӕд уӕлӕздӕм ацӕудзыстӕм уӕллаг ӕвӕрдмӕ. Ай мӕ фыд ма ӕгас куы уыди, йе рцыдмӕ дзӕбӕхӕй цӕры, уӕд мӕнӕ ам уыди йын хуыссӕн. Ну, ахӕм йӕхӕдӕг скуыдзфарсик уыди. Мӕнӕ рыййӕфтат ма нӕ зон сеткӕ хуыссӕнтӕ уыди. Ахӕм йыл къӕхтӕ бавӕрид кодта ӕмӕ мӕ ам гобан теттӕ зӕртӕ мӕ уый дӕр ма ам иу акуыстмӕ та рауади мӕ та хуысгӕ дӕр акодта. Мӕ инод ӕй мӕ хо балхӕдта. Фӕлладтам вӕймӕ дам уадзы мӕ сеткӕ наджегӕ. Мӕ ам ам сыхӕгтыл сахуыр сты мӕ райсомӕй раджы сыстади хъӕуккаг лӕгмӕ. Фондз сахаты йеддыл уый ам цӕхӕрадон уыди. Мӕ уӕй скодта. Фӕстӕ куы амарди, уӕд цалынмӕ афӕдз ахицӕн уыд, нӕ кӕцӕй кусын кодта. Ӕмӕ та уынӕм куыстой ӕрчхӕй сиу дзы куы уыди цӕхӕратӕ. Мербег хуынди. Мербеджы радио цы Мербеджы радио. Зӕр нырма раджы иу фӕсты. Мӕ та ӕз дӕр рахастон, мӕ та мӕ та райсом мӕхӕдӕг дӕр куы рауайын, та бакӕнӕм. Мӕ райсомӕй одновой концерт ироны ӕмӕ цӕмӕй уыдзӕс. Мӕнӕ ам дӕр и булкъ, мӕнӕ ам уӕлӕмӕ дӕр булкъ сагъд, мӕнӕ цывзы. Так, мӕнӕ рынчын кӕнын байдыдта. Рынчын кӕнын байдыдта. Медный купорой сӕ апырх кӕнын хъӕуы. Ну, нӕ та ӕрскъӕфы быдыр. Ай, мӕнӕ куыд ныззӕгъын, афтӕ, ай, мӕнӕ фӕткъуы бӕлӕсты. Мӕнӕ мӕ курагӕ базӕронд иу ме иннӕ аз аивын хъӕудзӕн фӕззӕджы. Мӕнӕ бал дӕр фӕсырх кӕны гыццылгай. Фӕлӕ мӕнӕ нӕ фӕуазалтӕ кодта, стод их рауарыди. Ме их рхоста ӕмӕ йӕ дидинӕг азгъӕлд. Науӕй урс ӕрцыди мӕнӕ ӕлӕмы хуызӕн. Цыма митрайыл рауарди хуызӕн уыди. Фӕлӕ ӕрдзимӕ хъӕбысӕй хӕцӕн нӕй. Та мӕнӕ хъӕлӕрдзы. Найдӕр ма нӕма, нӕма уӕллӕй. Цалынмӕ мӕ цӕст кӕса мӕнӕн, уӕд ме скусдзынӕн. Ерум дарддӕр цыфӕнды куы фӕуа, нӕ, ну йӕ хъӕбулы чи нӕ уарзы, алчидӕр ӕй уарзы. Ӕртӕ сты ӕмӕ ӕртӕйы уымӕ нӕ фӕцӕрдзысты, иу дзы уӕддӕр цӕрдзӕни. Мӕ зӕрдӕ дарын, стӕй дарддӕр кӕндзӕн уыцы куыст. Ӕркуыдынджы нырӕдон мӕнӕ афтиддӕр цы федтат, уыдон куы радтой хор, уӕд уый ӕвзӕр у. Ацы аз къаддӕр ныссагътам уӕддӕр, фӕлӕ махмӕ голлаг иу нӕм хъӕдур уыди. Дӕрӕбыны голлаг хъӕдур куы Къостайы ӕмдзӕвгӕ нӕ зонут? Ахуыссут хъӕбултӕ, афыцой хъӕдуртӕ. Уый дуртӕ фыхта, фӕлӕ дӕм голладжы дзаг, уӕд зымӕджы мӕ гӕсгӕ дӕ зымӕг нӕ фесӕфдзынӕ. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ зӕххимӕ, стодӕрдзимӕ тынг лымӕн цардысты. Ермӕнӕ иу ахӕм цау ӕрхӕсдзынӕн. Ермӕнӕ табу йӕхицӕн иннӕ мӕй уыдзӕни, уӕлӕ тымбыл хъӕды дзуары бӕрӕгбон, нӕ Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбон. Ӕмӕ абон у дзырддаг, чи фӕзӕгъы фыццаг сабонӕй хъӕуы, чи дыккаг сабон зӕгъы. Уымӕй дардыл цӕмӕ дзурын, ӕрдзимӕ куыд ӕмхиц цардысты, ӕнгом, уымӕ гӕсгӕ дзурын. Ирон адӕм уыцы бӕрӕгбон кодтой мӕймӕ гӕсгӕ. Июлы мӕй цы къуыри сног уа, мӕй, ё цы къуырийы хуыцаубон-иу скодтой бӕрӕгбон. Мӕ ацы аз интернеты тыгъдадмӕ бацыдтӕн, фарста радтон, ацы аз июлы кӕд сног уыдзӕни мӕйзӕгы ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм бон сног уыдзӕн, уый у фӕстаг къуыри. Значит, хуыцаубон хауы уӕд дыууын ӕвдӕм бонмӕ. Фӕстаг хуыцаубон мӕйӕн. Мӕ уӕд кӕхцгӕнӕнтӕ цӕуынц иннӕ мӕймӕ, уымӕн мӕ къуыри фӕстӕдӕр вӕййынц. Ерджойы тӕккӕ адӕмӕн куы зӕгъы, стӕй сӕрӕй куыддӕр у зӕгъы. Фӕлӕ йӕ фыдӕлтӕ афтӕ кодтой, мӕймӕ гӕсгӕ кодтой. Мӕнӕ числовой къӕлиндар куы нӕма уыди, один два мӕнӕ цы къӕлиндармӕ гӕсгӕ цӕрӕм, уый куы нӕма уыди, уӕд хур мӕ мӕймӕ гӕсгӕ кодтой сӕ бӕрӕгбӕтты. Уыдӕттӕ ферох сты. Мӕ куы зӕгъын, ерыс куы дзурон, уӕд мӕм ӕндӕр хуызӕн кӕсдзысты, цыдӕр хъуаг у зӕгъы. Мӕ уымӕ дардыл уый тыххӕй рӕдыдтон, что ӕрдзимӕ ӕнгом цардысты. Цардысты ӕртӕ астӕуккаг уынджы, ӕрбацӕуӕн уынджы, Хъалӕгаты уынджы. Ме уырдыгӕй рапырх сты. Ныр мӕ фыдӕн ма уыди фаззон, Дзӕуджыхъӕумӕ ацыди, сӕ кӕстӕр ӕфсымӕр уый дӕр Дзӕуджыхъӕумӕ. Мӕ фыдӕн йӕ хистӕр ӕфсымӕр Коста, уый уым Цӕгаты баззади, фӕлӕ уыцы ран уыдысты зӕронд хӕдзӕрттӕ ӕвӕрд ӕмӕ ардӕм ӕрбалыгъдыстӕм. Мӕ ӕртӕ азы дӕр мыл ӕм ацыди, уӕд ралыгъдыстӕм ардӕм. Мӕ фыд уыди хуымӕтӕг зӕхкусӕг лӕг колхозы дзаг шофырӕй куыста, йӕ фӕстӕ тракторыл сбадти, йӕ фӕстӕ сварщик сахуыр кодта ӕмӕ сварщикӕй куыста. В общем, колхозон куысты. Куыд вӕййынц, афтӕ. Мӕ йӕхи къухвӕллойӕ, хидвӕллойӕ ацы хӕдзӕрттӕ скодта. Йӕ ӕмыр бынӕттон стӕм мах, ӕркуы зӕгъын, хистӕр ӕфсымӕр Беслӕны хъӕу, дыууӕ ӕфсымӕры Дзӕуджыхъӕу, ӕртӕ Цӕгаты та мӕ фыдӕн йӕ хистӕр ӕфсымӕр Коста уыди, баззади. Мӕ куы зӕгъын, уыди сын иунӕг хо, Маня, зӕгъгӕ, Къаболатӕм ӕркуывта, уыдон та цардысты Шалхи, Октябрьский кӕй хонӕм абон. Ныр зӕнӕг рацыд, мӕ дзы мӕ фыды фаззонӕн ис ӕртӕ лӕппуйы мӕ дыууӕ чызджы, иннӕтӕ иугай лӕппутӕ. Цы хистӕрӕн, цы кӕстӕрӕн, мӕ фыдӕн дӕр ӕз лӕппу, иунӕг лӕппу. Ӕртӕ Костя Цӕгат чи баззад, уымӕ дӕр иу лӕппу йеддӕмӕ нӕ уыди. Уый афицер сахуыр кодта ӕмӕ мӕнӕ Цӕцӕны хӕст куы уыди, уӕд уым дыккаг компани, уӕд уым фӕмарди. Хистӕр лейтенанты цин ма райста, йӕ ӕфсӕддон хӕс хӕст кодта ӕмӕ ӕцӕгӕн йӕ адзал ӕндӕр нӕ уыди. Абон нӕм ис бӕрӕгбон, ирон адӕммӕ хуыйны Кӕрдӕгхӕссӕн, чырыстон адӕм ӕй хонынц аргъуанмӕ гӕсгӕ Троица. Иу уалдзӕджы фыццаг бӕрӕгбон нӕ мыггагӕн. Стӕм фондз ӕфсымӕры цот. Абон сӕ хистӕр дӕн мӕ курдиат бахастон, зӕгъын, сымбырд уӕм, мӕнӕ бӕрӕгбон иумӕйагӕй мӕнӕ ам нӕ фыдӕлты зӕххыл скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ абон ардӕм ӕмбырд кӕнӕм. Ӕмӕ ай у Лолаты мыггагӕн сӕ кувӕн бынат, сӕ кувӕндон. Алы аз дӕр дзы вӕййы куывд. Октябры дыккаг хуыцаубоны комы вӕййы бӕрӕгбон, Санибайы бӕрӕгбон, табу йӕхицӕн, табу йе стырдзинадӕн. Хуысгӕнӕг уӕд чидӕриддӕр ӕм кувы, уыдонӕн. Ӕмӕ нӕ мыггаг дӕр ам вӕййы. Райсомтӕ хорз! Ай у Уӕлладжыры ком, бӕлвырддӕр та Ӕрхоны ком. Ацы комы ис дыууӕ хъӕуы. Тынг рагон сты, ӕртындӕсӕм ӕнусӕй рынмӕ. Ӕрхоны мадӕй уыдысты дыууӕ фсымӕры. Фӕдта мӕ Наджи. Мӕ цардысты фыццаг дӕлӕ хидыл кӕм ӕрбахызтысты Мырдоны доны сӕрты, уым рахизфарс ӕртӕккӕ дӕр дзы цӕрӕнбынӕттӕй ме уым цардысты. Мӕ таурӕгъ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ, дам дзы калм сбирӕ и, ӕмӕ-иу кӕм сывӕллӕттыл, кӕм сылгоймӕгтыл фӕхӕцыдысты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕд дыууӕ ӕфсымӕры загътой, нӕ бынат аивӕм, зӕгъгӕ. Уӕд комы мидӕмӕ ӕрбацыдысты, ӕмӕ дзы иу ӕфсымӕр ацы ран ӕрбынат кодта, иннӕ та комы фалдӕр бацыди ӕмӕ ӕртӕ ӕрхон чи хуыйны ныртӕккӕ, уыцы хъӕу. Мӕ ай хурварс нӕу, мӕ куы зӕгъын, мӕнӕ ам иууылдӕр хъӕд уыди. Ӕмӕ дзы арӕх уыди дыргъ бӕлас. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, фӕдта, ацы дыргътӕ, дам, куы фӕдӕйон, уӕддӕр, дам, сӕ ома сӕ сокӕй фӕцӕрдзынӕн, зӕгъы. Уымӕ гӕсгӕ хъӕу дӕр схуыдтой Дӕйы хъӕу. Кӕцыртӕ чъири? Дзургӕ кӕс у. Чъиритӕ иууылдӕр ма мын ам ӕрывӕрут. Фӕлӕ йӕ куыдӕй афтӕ ӕнӕ къӕйттӕй? Къӕйттӕ куы нӕ рауайой. Уымы цы ӕрывӕрут? Иу заман мӕнӕ ам Ирыстоны вьетнаймӕгтӕ ну куыстой. Мӕ нӕ сыхӕгтӕм уыди ахӕм лӕппутӕ. Мӕ уыдон схуыдтон. Мӕ мӕнӕ бетоны куысты цыдӕриддӕр хъуыди, уыдон бакодтой. Ӕрривӕзтӕ амайгӕ дӕр уыдон скодтой. Ӕрифӕстӕ мӕнӕ ам мидӕгӕй, йӕ цар, мӕнӕ подшивкӕ ӕндӕрӕй уыдон иууылдӕр сты нӕхи конд. Мӕнӕ плиткӕ иууылдӕр сӕ нӕхӕдӕг скодтой. Ай уӕртӕ не рвадӕлтӕй Беслӕны ном не рвад куыста, мӕ афтӕ зӕгъай, дам, мӕ лӕвар. Мӕ дзы уымӕ гӕсгӕ пьесӕ амайгӕ не скодтам. Знаешь, раз афтӕ бафӕндыди, мӕ ацы артдзӕст слӕвар кодта, и мах дӕр ам сывӕрдта. Уый ма гӕды нӕу, уӕллӕгты гӕды у, ӕмӕ йын цы нӕ ласы, цы нӕ, цы нӕ йын ласы, ахӕм нӕй. Нырмах кӕй фӕдонтӕ стӕм, уый хуынди Лола. Уымӕ гӕсгӕ уырдыгӕй рацыди Лолаты мыггаг. Мӕхи ӕмбарынхъом куы фӕдӕн, уӕд байдыдтон агурын мӕ уидаг, мӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацыдысты. Ӕмӕ мын загътой Дӕйы хъӕуӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ зӕгъын, бацагурон, зӕгъгӕ, мӕ нӕуӕдзӕм азты, ӕвӕццӕгӕн. Уӕд фыццаг хатт ардӕм ссыдтӕн, ӕмӕ нӕ уӕхӕдӕг уынут, ай у дзӕнӕты бынат. Ӕмӕ уӕд ӕй хъуыды хӕссын байдыдтон, ам хъуамӕ исты скӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ мыггагыл-иу кӕм сымбӕлдтӕн, кӕм циндзинӕдты, кӕм зындзинӕдты ӕмӕ сын ӕппынӕдзух ой кой кодтон. Ӕвӕццӕгӕн куы стыхстысты, уӕд иу бон мӕ хистӕртӕ та бадзырдтон ӕмӕ сымбырд стӕм, ӕмӕ ссыдыстӕм ардӕм. Иу авд лӕгӕй уыдыстӕм. Мӕ дзы ахӕмтӕ уыди, ам никуы уыдысты. Мӕ куы федтой, уӕд тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ зӕгъынц, мӕсыг, дам, дзы скӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ афтӕ мах хӕцӕг адӕм не стӕм. Мах тыхми никӕмӕн кӕнӕм. Зӕхкусӕг адӕм стӕм. Ӕмӕ дзы мӕнӕ иу къуым скӕнӕм. Ай нӕ чындз у, ме фсымӕры бинойнаг. Та мӕ хо. Мурка? Ала мӕ бад. Ӕвӕрут, ӕвӕрут, кӕрдӕг, абон у кӕрдӕджы бон. Кӕм сты, кӕ? Тигртӕ кӕм сты, тигртӕ? Ӕппӕт дуне сфӕлдисӕг Хуыцау, табу дӕхицӕн, табу де стырдзинадӕн. Дӕумӕ кувӕн дӕуӕй курӕм ӕмӕ дӕ хорздзинӕдтӕй хаджын у дӕ минӕвгад кадджын Хуыцау ахӕм арфӕн ракӕ. Ӕнӕ дӕм абон цы фӕсивӕд табу кӕнынц, уыдон дӕ фыдӕхӕй хызт куыд уой, дӕ амондӕй хайджын куыд уой, ахӕм арфӕ сын ракӕ. Уӕ фыдӕлты зӕронд Уастырджи дӕ табу дӕхицӕн, табу де стырдзинадӕн. Ирон адӕмӕн се ргом зӕрдӕ, ӕмӕ дӕ кувӕг адӕмӕн ӕргомы хуыз куыд кӕнай, ахӕм амонд сын балӕвар кӕн. Сыгъдӕг мады Майрӕм, табу дӕхицӕн, табу де стырдзинадӕн. Нӕ кӕстӕртӕ де руаджы сты, мӕн кӕстӕртӕ радтай. Уыдон сӕ хистӕрты фӕндиаг рӕсугъд ӕмӕ амондджынӕй хъомыл кӕной, ахӕм арфӕ сын ракӕ. Се ппӕтӕн дӕр дзы аназын кӕнут, мӕ мын йӕ бырн равдисдзыстут сӕ поэтӕн. Ердылы хӕдзар у, значит, Лолаты хӕдзар, бӕстон ба ма хӕдзар нӕу, уый мыггаджы хӕдзар у. Ам мыггагӕй кӕй бафӕнда, табуафси, цыфӕнды рӕстӕг дӕр йӕ бон ӕрбацӕуын у. Бирӕтӕн сӕ бон нӕу йӕ денджызмӕ ацӕуын, кӕдӕмдӕр фӕсарӕнтӕм ацӕуын улӕфынмӕ. Раст зӕгъын, мӕн лӕварӕн дӕр мӕ нӕ хъӕуы, ӕз мӕнӕ ам цы баулӕфон, уый мӕнӕн бирӕйы фаг у.